Los sonidos de mi alrededor. Niñas y niños, los invito a escuchar el cuento con los ojos abiertos. Yo escucho. Así podrán motivarse para escuchar los sonidos de su alrededor. Antes de que les lean el cuento, pueden observar las ilustraciones de la carátula y responder: ¿de qué crees que trata el cuento? Después de escucharlo, podrán contar con sus propias palabras lo que más les gustó y responder las preguntas como: ¿conoces alguno de estos sonidos que nos presenta la historia? ¿Cómo hizo la niña para escuchar todos los sonidos? Los invito a jugar como si fuesen cazadores de sonidos. El juego consiste en rastrear y cazar los sonidos que les rodean. Pueden salir al aire libre, al jardín o al patio de la casa, ponerse cómodos y disfrutar de los sonidos por unos minutos. Luego van a conversar sobre los sonidos que cazaron y podrán responder: ¿qué escuchaste? ¿De dónde provienen? ¿Qué sonidos fueron los que más te gustaron? ¿Cuáles no te gustaron? Pueden hacer un listado de sonidos o dibujarlos en tarjetas para coleccionarlos en su cajita de sonidos. Les presento este ejemplo. Para finalizar la actividad, aprovechen la oportunidad para conversar sobre los diferentes sonidos que escucharon, si fueron agradables o desagradables, fuertes o suaves. Les presento un sonido fuerte: el ladrido del perro. Y también les presento un sonido suave: el canto de un pájaro. A seguir descubriendo más sonidos dentro de la casa o en la calle, al salir de paseo, de compras o al jugar en el parque. Siempre habrá una oportunidad para cazar sonidos.